Croeso I chdi gyd I Hac Pêl-droed 2025. Ella bod ti'n meddwl I eich hun, be yw hackathon? What is a hackathon? Mae hackathon yn her a loesi sydd wedi cynfyngu gan amser lle gall cyfranogwyr weithio ar eu pen eu hunan neu mewn timau I derluno a cyflwyno atebion creadigiol yn aml yn ddigidol neu seledig ar ddata I broblemau neu themau benodol. Mae yna 4 nodiau'r hackathon hwn. Rhif 1, cynyddu cyfranogiad a chadw. Rhif 2, hwrwyddo cynhwysant a mynediad cyfartal. Parneisio arloesol digidol a mewnweliad data. A rhif 4, cryfhau ecosystem lawr gwlad yng Nghymru. Y rheolau sylfaenol a strwythwr o hackathon yma yn eitha syml. Cydweithio dros gystadleuaeth, syniadau nid cod, a parch a chynhwysant. Y meini brawf sgorio I dy cae chdi yw rhif 1, ansawdd y tîm, rhif 2, hygrededd y cyflewni, rhif 3, gradd adwedd y cynnwch neu gwasanaeth, rhif 4, ansawdd eu cae ei hun, a rhif 5, amserlenni glir. Os ydych chi eisiau cymryd rhan, ond does gennych chi ddim tîm, cyswlltwch gyda ni. Gallwn ni helpu I bara a cyfrinogwyr eraill. Ond, os ti eisiau wneud o ar ben ei hun, ti'n gallu wneud hynny hefyd. Os oes angen help arnoch yr ystod y 4 wythnos nesaf, cyswlltwch gyda ni. Y e-bost ar y slaid diwetha yn y fideo yma. Mae gennym gymaint o help ar gael. Dipyn bach ar y sgrin rwan. Peidiwch ag anghofio bod cyfran o 100,000 o bunnoedd ar gyfer y syniadau gorau a gyflwynwyr ar diwedd y 4 wythnos yma. Os hoffwch chi cymryd rhan, cyfrestrwch eich tîm gan defnyddio cod QR ar y... Croeso I Hac Pêl-droed sydd wedi yr swyddog marchnata yma yn M-SParc. A Aaron ydy ein rheolwr arloesol digidol. A chdi sydd wedi rhoi yr pacyn, y fideo yna at y gilydd a'r pacyn yma. Oedd y sain, fatha alla ddim yn gweithio. Ti eisiau just rhoi recap iddyn ni o be oedden ni'n trafod? So mae Hac Pêl-droed yma wedi cael ei dod at ei gilydd efo help efo CFF a Welsh Government. Da ni'n troi ymlaen am 4 wythnos nesaf. So ti'n gallu dod I fewn drwy y 4 wythnos, ti'n gorau startio rwan. A ti'n gorau rhoi pitch at ei gilydd i'r challenge problem sydd ar y sleidiau ac ar y fideo. A ni'n rhoi e-post allan wythnos nesaf efo bob dim sydd wedi mynd ymlaen heddiw efo'r kick-off. So mae yna 50,000 o bunnoedd ar cael, ac mae'n rhannu o dros y syniadau gwych, da ni'n hwpio cael. So y challenge problem amdan sut I pobl yn defnyddio cae pêl-droed, a sut mae clybiau yn gallu weld pwy sydd yn mynd ar y cae, pwy sy'n mynd I training sessions a weld os da ni'n gallu casglu y data mewn ffordd gwahanol a wneud data-driven insights o y data. Gret. So, mae yn amlwg, y problem ydy y data yma, sut ydyn ni'n casglu'r data, sut ydyn ni'n dadansoddi'r data, ond fatha
Ydyn ni'n iwsio sensors, ydyn ni'n iwsio drones, ydyn ni'n iwsio QR codes, be fysa'n enghraifft o syniad fysa rhywun i gallu cael? So, dwi wedi siarad efo pobl efo GDPR weld os mae surveillance yn posib ac mae yn posib. So, efo pethau fel computer vision, weld pwy sy'n dod at y cae os maen nhw'n dod yn ôl, ydy male neu female, pa oed. Mae yna bob math o syniadau sy'n dod at y fi efo ti'n gwybod pan ti'n mynd i service station a toiledau, happy face, sad face a pethau. Ydyn ni wedi mwynhau mynd i training neu oes na rhywle mae'n gallu gweithio i wneud o'n well i pobl. So, mae'n un peth i casglu y data, ond be ti'n neud efo'r data ydy'r peth ti'n gorau sylwi hefyd. Okay, so, y sialens ydy, mae'n multifaceted mewn ffordd ynddi. Mae yna heina iddo fo. Da ni'n edrych ar sut da ni'n casglu'r data ar draws Cymru. Ie, ar draws Cymru. Ceia y bob un cael pêl-droed. Os bosib. Ie, so sut da ni'n casglu'r data yna a pa ddefnydd fydrwn ni'n neud o'r data. Ie. Gret. A wedyn, so... Ydyn ni barod i symud ymlaen a siarad efo ein gwestai cyntaf? Os yna cwestiwn rwan? Os rhywun gyda cwestiwn amdan beth ni wedi siarad ymlaen? Ie, croeso i chi roed yn y chat, na i cadw llygad ar y YouTube. A wedyn, awn i Aled, os ti eisiau siarad amdan hac iaith a proses ti wedi mynd trwy'r. Ie, so mae Aled Parry o Tynynt, nes di ennill hac iaith oedd pryd oedd yna? Oedd yna blwyddyn dwytha doedd? Fe, mae chi beth yn scary, mae blwyddyn cyfa. A mae'n teimlo bod ddoe, dyna sy'n amazing amdano fo. A faswn i'n neud o eto fori, so da chi gyd mewn lle ofnadwy o lwcus. Be ydych chi'n neud? Ydych chi'n rannu sgrin fi hefo chi, jyst mwyn rhoi fatha brief overview o y syniad ar un i pitio, ie? Ie, os ti'n gallu. Ie. O, ti ar mute. Ie, sori. Ie, beth ni am y brief yr hac iaith, Aled? So, da chi'n cael sgrin fi? Yndan? Jyst rhoi fatha cyd-destun i chi, so does i'r brief, so dwi'n gweithio i cwmni cynhyrchu, so cynnwys da ni'n neud. Cwmni'r enw Tynynt sy'n rhan o Tynopolis, a cwmni technoleg yda ni, ond yn gweithio yn y maes sy'n creu cynnwys ar gyfer M-SParc, BBC, Llywodraeth Cymru. Ond be oedden ni'n fascinated hefo'r brief, so hwn oedd y brief ar y ni fyd amdan, so hac iaith. Ond gweld ar y galwad, mae Neil ar y galwad hefo ni. So oedden ni'n ffodus, dyna un y pethau sy'n rili diddorol amdano'r hac yma ydy, bod rhan o'r proses, newch chi'n gwneud ffrindiau, newch chi adnabod cwmnïau gwahanol. Mae yna arbenigaeth ar y galwad yma, so ni'n annog chi i cydweithio, siarad, dwi'n gwybod bod pawb eisiau'r 50,000 na, mae yna lot fwy ar y bwrdd na just 50,000. So, os i siarad amdan sut ar ni pitcho fo, o gennym ni app yn bodoli'n barod ar enw Quiz bob dydd, sef app dyddiol ydy quiz, ti'n cael 10 cwestiwn ar hap, so trivia-based app. Yes, yeah. Translation. Oedd yr app yn llwyddiannus, ond o'na wendid yr app. Hynny yw, doedd plant na pobl ifanc ddim yn cael chwarae quiz bob dydd. Felly, ddaru ni pitcho i hac iaith, os modd i ni wneud gwaith ymchwil i weld os oes yna diddordeb gan plant neu pobl ifanc neu ysgolion i addasu quiz fel rhan o'r hac iaith. Felly gwaith ymchwil ddaru ni'n neud, dwi'n bod ddaru Neil actually adeiladu a yn y flwyddyn dwytha mae o actually di datblygu a di mynd i marchnad hefo'i prosiect o, ond da ni blwyddyn tu ôl iddi hi.
Felly, ddaru ni gymryd fatha, does ddim fatha un ffordd i ateb y brief, ydy nhw'n hwyntu. Oherwydd, hac by default ydy o. So'r sgil ydy, dod â'r syniadau at ei gilydd, ond beth ddaru ni wneud oedd pitcho fo. So ddaru ni ddefnyddio'r gwaith i wneud gwaith tystiolaeth, so evidence-based research, a wedyn ddaru ni pitcho'r y findings o Hac Iaith, diolch i'r Hac, fysa hyn beth y digwydd heblaw am Hac Iaith i Llywodraeth Cymru, a mae cwiz bellach di cael ei gymysiynu gen Llywodraeth Cymru ag adnodd ar y cyd efo M-SParc, sy'n rwan yn mynd i gael ei rolio allan mewn ysgol. Rwan, y pwynt pam dwi'n dweud hynna ydy, ddaru ni wneud gymaint o gwaith ymchwil. Ddaru ni ffeindio allan gymaint o bethau, fysa ni byth wedi cael yr amser na'r arian i ffeindio allan, os fysa ni byth wedi wneud yr hac. Felly mae'n rili bwysig i chi weld hwn fel drws i agor potensial. Ddim y potential, ond i agor y potential. Yn fy marn ni, mae Neil hefo profiad gwahanol, lle nath nhw ddefnyddio'r arian i fynd efo i farchnad, which is, yr un fain mor exciting. Ond be ddaru ni lwyddo i wneud ydy, ddaru ni gymryd yr arian o'r hac, a ddaru ni times 10 efo. So, we've x10. So, os ti'n meddwl amdan hynna, mae'r hac wedi galluogi ni i dadgloi potential pan Wales ar gyfer technoleg oedden ni hefo'n bodoli'n barod, ond heb di gweld y potential o defnyddio'r technoleg ar gyfer gynulleidfa gwahanol. Felly, so ni'n annog i unrhyw un o'n chi ar y galwad yma. Hyn os da chi ddim yn meddwl bod gennych chi'r y syniad cyflawn eto i cydweithio. Ac un o'r peth os ni yn dweud ydy, oedd M-SParc, dyna un o'r peth nes i, M-SParc oedd yn cynnal yr hac hefo ni, ond beth ddaw allan, neu beth yn wedi dod allan o'r profiad i ni fel cwmni, oedd creu pontydd, cydweithio hefo M-SParc, diolch i Hac Iaith, da ni hefo ffrind yn M-SParc ar enw Ffion, o'n i'n adnabod Emily a Pryderi yn gynt beth bynnag, ond mae Iwan ar y galwad yma heddiw. Dyma di'r teip o bethau, mae'n fwy na just cyfle am arian, mae'n gyfle i helpu chi hefo'ch networks, fydd yna pobl ar y galwad yma, dwi'n annog chi i cydweithio, dod i adnabod eich gilydd, ac os dwi'n cael, fyswn ni'n caru bod yn rhan o'r hac yma hefyd. Oherwydd, technoleg ydy busnes ni fel cwmni, a mae'r brief football ydy hwn, os ti yn distilio hwn i lawr, mae'n rhywbeth really fascinating amdan data a pobl. Felly, hac football ydy hwn, ond swn i hefyd yn gwneud pobl fath o meddwl amdan potential. Mae'r potential yn masif. Os ti'n meddwl amdan yr NHS a A&E, mae'r un heriau, pobl, grwps fawr o pobl, sut wyt ti'n adnabod pwy sy'n yn lle, pryd, be maen nhw'n wneud. Mewn amdan ysgol. Mae buses o plant yn dod mewn i ysgol. Felly mae'r brief yma yn fwy na just football. Ond be mae football yn rhoi ni ydy brief pendant, cadarn. Mae yna very descript brief da chi angen ateb. Ond mae'r potensial ar gyfer y farchnad a'r technoleg yn masif yng Nghymru a tu fas i Gymru. Felly, please cymrwch rhan. Os mae rhywun eisiau unrhyw cymorth, os da chi eisiau fi helpu, dwi yna. Os da chi eisiau tîmio fyny efo ni, swn ni'n caru hynna. Mae'r tîm yn M-SParc wir yn gefnogol. Pob lwc pawb. Gret, diolch Aled.
Oedd hwnna'n wych. So, ti'n gwybod, nes ti sôn am faint o bwysig ydy yr collaboration na. Oedd hwnna'n un o'r slides hefyd oedd arno. A nes ti sôn am y cymorth fatha gowch chi gyno M-SParc, ond fedrwn ni sôn, ti'n gallu sôn mwy am y cymorth sydd sôn ar gael yn benodol ar gyfer y pitcha yma. So fy rôl yn M-SParc yw rheolwr arloesi digidol. So os ti gyda isio help efo rhywbeth digidol, efo y technoleg na be di syniad ti a sut da chi'n gallu rhoi mewn busnes, dan tîm digidol yn gallu helpu efo hynna. A da ni gyda staff efo Business Wales, da ni gyda staff sydd yn fyma yn gallu atebio cwestiynau amdan commercialisation a pethau fel yna. Os ti eisiau help efo rhoi eu pitch at ei gilydd, da ni gallu helpu efo hynna hefyd, efo, dwi'n meddwl, mae yna gymaint o staff sy'n gallu helpu efo hynna yn fyma. Ond dyna'r peth, os ti eisiau cymryd rhan, ti'n gallu gwneud ar ben ei hun, ond os ti eisiau tîm hefyd, da ni gallu rhoi tîm at ei gilydd o pobl sydd yn cymryd rhan, a dyna peth dwi'n meddwl y magic yn mynd i digwydd. Neil, wyt ti ffansi jumpio ar a sôn amdan dy brofiad di efo yr hac iaith hefyd? O'n i'n gobeithio ddod yma i gystadlu, ond na i dal sôn am fetha. Na, dwi'n un peth Aled, di gael profiad rili gwych blwyddyn dwytha, a mae o'n scary faint o sydyn mae hwnna wedi mynd. A dyn yn yr amser yna, nathon ni ddatblygu app i blant i helpu efo'r iaith Gymraeg, app yn y Cosmos, a mae o'n app a hefyd yn gynnyrch ffisegol hefyd, so da ni'n creu, da ni'n datblygu a di creu cardiau NFC hefyd, so da ni'n printio hynna yn M-SParc ar hyn o bryd, gyda ni printer fach yn y swyddfa, a be mae'n galluogi di, mae plant gallu sganio hynna i ffôns wedyn, a mae'n chwarae caneuon neu fideos o felly, caneuon a storia, a wedyn, da ni yn mynd i fewn i fideos illa, ond cam nesaf di hwnnw. A be mae di wneud i ni hefyd ydi agor drysa, fel oedd Aled yn sôn, efo'r ochr, da ni dod i'n abo bobl newydd, cydweithio bobl gwahanol, a be oedden ni'n ffeindio'n anodd, oedden ni'n ffeindio'n hawdd i gychwyn creu yr app, rili hawdd, ddilynio rili hawdd. Be oedden ni'n methu cael oedd yr publishers Cymraeg fe gyd i agor drysa i roed y cynnwys i ni. So, da ni'n cysylltu fel lot o'n nhw, rhain nhw'n gofyn be ydy hwn, da ni'n fancy wneud y byd technoleg, da ni'n hapus efo'r llyfrau, hyn a llall, da ni'n cwmni atebol yn agor o drws, rili, ond deitha ni, basically, stop siarad yn pob arall a tyd lawr i weld ni. So eisiau lawr i Aberystwyth, siarad efo nhw, a maen nhw'n mae'n joint venture rhan yr product Cosmos fa, so maen nhw'n gweithio'r ochr cynnwys i gyd, a da ni'n maintainio'r ochr technoleg, a mae hwnna wedi bod yn really ffantastig. A dangos pwysigrwydd o concentrate o beth da chi'n dda yn gwneud, a gadael i bobl eraill wneud yr pethau eraill, basically. So dyna da ni wedi gwneud, a dyn, mae'n mynd reit dda, so mae gennym ni 10 llyfr yn barod i gael ei ryddhau fan, jyst cyn dolyg, so mae gennym ni Enid Blyton, felly David Williams, bob math o bethau, so mae wedi agor drysa completely ni o ran yr ochr cydweithio, felly doeddan ni ddim yn bwriadu adeiladu actual product allan ono fo, oedden ni bron yn mynd lawr yr un lôn Aled a wneud gwaith ymchwil, achos am yr arian yna, so'r gwaith ymchwil wedi bod yn ffantastig, so wedi bod yn rhywbeth rili da i basio ymlaen, ond da ni jyst di chwsio a crio efo'r 12,000 a hanner o ddatblygu fo, creu fo dim, a dyma lle da ni wan, a da ni'n gobeithio fedrwn wneud y pres yna nôl lan drwy werthu'r cardiau fa. Ond mae wedi bod yn brofiad ffantastig, rili ffantastig. A fel oedd Aled dweud, swn i'n annog bob i just mynd amdani, a be bynnag sy'n gyda chi, ewch amdani, a gella bod yna rhywun arall yn M-SParc neu ar yr alwad yma, so chi'n medru partneri efo a mynd ar peth ymlaen, de. Gret, diolch Neil. Sori, o'n rhaid chdi ar y spot. So, fel o'ch chi'n sôn fan'na Neil, fatha nath y pres helpu efo'r ymchwil, efo'r hac gynta. So, fel faint o finished product da ni'n disgwyl cael efo 50,000 yma? Dwi'n meddwl, da ni eisiau weld rhywbeth sy'n gallu mynd allan, a gallu gweld sut mae data yn cael ei defnyddio, a weld os mae'n neud rhywbeth positif ydy'r un peth. So ti'n gorfod cael prototype, ti'n gorfod cael rhywbeth sy'n
gallu dangos bod y arian wedi mynd yn bell, dwi'n meddwl, ydy'r peth. Ie, so ydyn ni'n edrych ar MVP fel minimum viable product? MVP ydy'r peth, a wedyn da ni eisiau weld sut mae cwmni hwnna yn gallu mynd dros y blynyddoedd nesaf a sut mae prosiect yn datblygu dros amser. Gret, ideal. So wedyn, yn sôn am yr pot felly, mae 50,000. Ydy hwnna i gyd yn mynd i un cwmni, un enillydd ta? Na, mae'n cael rhannu dros syniadau. Os mae'n ddim ond un syniad sy'n dod allan ar top, mae'n mynd i cael y 50,000. A da ni'n mynd i gweithio mewn milestones, so da ni'n mynd i, pan rhywun yn ennill, da ni'n gweithio efo nhw, be di milestones maen nhw'n eisiau cyrraedd dros y blwyddyn nesaf a rhoi arian dros y milestones hwnna, so da ni'n gallu weld sut mae cwmni'n datblygu. Dim ond just cael y pres a na fod tra, da ni eisiau bod yna am y proses dod efo chdi ar y journey, dwi'n meddwl. A wedyn, o ran y cymorth sydd ar gael, ydyn ni eisiau agor ei fyny i, wel, mae Sean Wyn ar ei ffordd agor drws. Di drws yn gorau? Ie, dwi'n meddwl. Ie. Ti'n i fewn, Sean? Say hello. Helo. Sean, ti'n gweithio i syniadau yma o'r Cymru? Do. Ie, A Busnes Cymru. A Busnes Cymru. Felly, ti eisiau cyflwyno dy hyn gyntaf? Gyd i fi gyntaf gan bod chdi newid gerdded i hwnna? Sorry. Ie, Sean Wyn, dwi'n gweithio, fel Iwan dweud, gweithio i Busnes Cymru, Syniadau Mawr Cymru, gweithio cefnogi pobl ifanc y benna sydd mewn y broses o cychwyn busnes o'r newydd, a gweithio efo sawl cwmni lifestyle hefyd. A ti'n fan mawr o Pêl-droed hefyd, dweud? Do. Ti'n lot gofyn yn amser gweithio Pêl-droed. Gwylio Lerpwl yn benna, ond ie, felly tymor anodd, tymor yma gyda ni hynny, ond ie, gwylio lot o Pêl-droed hefyd. Dyna fi. Gret. So, felly, sut mae pobl yn gallu gael y cymorth yma, Aran? Cael siarad efo fi, a dwi'n gallu rhoi at y pobl sy'n gallu helpu efo y broblem specific. Os mae o fi, dwi'n gallu helpu ti, neu dwi'n gorfod mynd i siarad efo adran arall a cael cyfarfod efo nhw. A sut fedrith pobl cysylltu? Efo e-bost, mae'n mynd ar y fideo sydd wedi mynd allan ar y cychwyn, a'i rhoi yn y chat cyn diwedd y cyfarfod yma. So, Aron at M-SParc. Aron at M-SParc.com. Ti'n meddwl bod ni'n gorau deud? Well, I suppose, os di... ARON, mae pawb yn... Dim double A, dim double A, dim double R. A wedyn, so, os oes gennych chi cwestiynau rwan, croeso chi roed nhw yn y chat, a wedyn, os oes gennych chi cwestiynau i ni, neu os oes gennych chi cwestiynau i Aled neu Neil, dwi'n siŵr beth yn hapus i jympio nôl ar i atab unrhyw beth. Ond, ie, allai gael y pêl yn rowlio mewn ffordd. Be di rhai'r heriau digidol mwyaf ti wedi gweld sy'n gwynebu clybiau lleol neu sefydliadau bach ar hyn o bryd? Dyna pam y Hac yn mynd i digwydd, achos y problem yw y data. Mae nhw'n cael pobl dod trwy'r drws ac ydy'r un person yn dod yn ôl wythnos nesaf, neu mis nesaf, neu ddim dod yn ôl o gwbl. Pam maen nhw ddim yn dod yn ôl ydy'r un peth. Oes yna rhywbeth y clwb yn gallu newid i cael y pobl yn dod yn ôl i'r clwb, dod yn ôl i'r cae, defnyddio fo. So, os da ni gallu gweld y pobl sydd yn dod, a gwybod pam maen nhw ddim yn dod yn ôl, da ni'n gallu wneud o mwy inclusive i pawb. Mae Aled gyda llaw i fyny. Pnawn da pawb, ni'n meddwl bydd y cyfle da i fi jyst i ddod i mewn i'r sgwrs. So fi yw'r cyfarwyddwr y Cymru Football Foundation, so wedi bod yn gweithio'n agos gyda Aron a Pryderi a Steve ar yr hac yma. Jyst i roi bach mwy o wybodaeth am yr her dyn ni'n ei wynebu, so dyn ni'n elusen sydd yn buddsoddi mewn i ddatblygu cyfleusterau Pêl-droed. A un o'r heriau mwyaf dyn ni'n gwynebu fel rhywun sy'n ariannu cyfleusterau yw i gwybod beth yw'r effaith, beth yw canlyniad y buddsoddiad dyn ni'n ei roi mewn i gyfleusterau, faint o effaith
gobeithio positif mae fe'n i gael ar cymunedau, a heb y data, a heb ffordd o gasglu'r data mewn ffordd effeithiol a ffeithlon, dyn ni'n really stryglo i wybod pa mor fuddiannol yw'r cyfleusterau dyn ni'n cefnogi i ddatblygu, ond hefyd mae fe'n cryfhau'r cais am fwy o fuddsoddiad mewn i gyfleusterau a cyfleusterau cymunedol chwaraeon. So mae fe'n doi beth, really. Un i brofi pa mor effeithiol yw'r gwaith dyn ni'n ei wneud, ond hefyd i cryfhau'r cais am fwy o fuddsoddiad a fwy o gefnogaeth i datblygu cyfleusterau o well safon ar draws Cymru i gyd. Gret, diolch Aled. So, o ran yr ochr cymunedol, fel fatha, pa fath o bethau sa'ch di'n licio gallu, pa data sa'ch di'n licio cael? Ie, y prif beth, dyn ni'n rhaid gweld fydd na limitations o ran beth fydd yn gallu cael ei gasglu yn rheolydd, ond beth fyddwn ni eisiau gwybod yw, os ydyn ni gael trawstoriad o bechgyn a merched sydd yn mynychu, pa mor aml maen nhw'n mynychu'r sesiynau, a rhyw fath o drawstoriad grŵp oedran hefyd, i ni gallu rhoi categoriau o ran defnyddwyr. Ond dyna'r prif beth dyn ni eisiau gwybod yn iawn. A dwi'n meddwl, unwaith gewn ni'r wybodaeth cychwynnol yna, mae fe'n helpu ni fframio'r data ychwanegol byddwn ni eisiau cael ei gasglu tu hwnt i hwnna wedyn. Ond dyna'r prif data byddwn ni eisiau cael yn rheolydd a mewn ffordd bach mwy effeithlon. Gwych, diolch Aled. Right, CEO. Staff, ti'n wneud dipyn ar yr ochr masnachol y M-SParc. Ti eisiau cyflwyno dy hyn a sôn am y cymorth fedri di roi i busnesau? Ie, so staff dwi'n gweithio yma fel rhan o'r tîm cefnogi busnes i denantiaid a bod yn denantiaid preswyl neu denantiaid rhithiol sydd gyda ni yn y bydysawd neu ecosystem M-SParc. So, be dwi'n gallu cynnig ydy bolton mewn ffordd i'r gwasanaeth fysa Aron yn ei gynnig. So, rhyw help efo lliwio a gofyn y cwestiynau rili ella dydych chi fel dyfeisiwr neu rhywun o gefndir technegol ddim meddwl ella amdan, mae pobl yn gallu meddwl gormod am un peth yn hytrach na pethau ni cyfanrwydd ac cynnig par ychwanegol o llgada, gofyn y cwestiynau enghraifft pa mor di'r tîm, os ydych chi'n overstretcho eich hunan, os ydych chi angen partneriaethu efo rhywun, yn amlwg mewn ochr deddfwriaethol, fysa Aron yn arwain mwy ar hynny. Edrych ar pethau fel IP a gwarchod y syniad. Ac ia, jyst bod yna'n ddim yn dal llaw mewn ffordd, ond jyst yn rhoi darweiniad i lliwio cyfeiriad y prosiect a cyfeiriadau posib eraill i'r prosiect. So, cefnogi ydy'r rôl, dim ymyrraethu o'r model. Styr o dydd, syniad chi fydd o. Ac helpu a datblygu, fel Aron dweud, efo chi yn ystod y broses ydy'r bwriad. A pa bynnag hyd ydy hynny lle. Just cwestiwn cyffredinol i'r bwrdd yma. Sut fatha fedrith tîma partneriaethu neu gydweithio gryfau fatha syniad ar ran yr ochr collaborative na, fatha pa fatha enghreifftiau fysa'n gallu dod o partneriaethu? Wel, dwi'n meddwl bod Neil wedi sôn yn gynharach ynglyn â partneriaeth sydd oedd yn gweithio iddo fo, lle mae o'n edrych ar ôl ochr technolegol a rhywun arall yn edrych ar ôl yr ochr cyhoeddi. So dwi'n meddwl bod chi eisiau gwybod beth eich cryfderau chi yn unigol a go fewn os oes gennych chi gydweithwyr a gweld lle mae'r gaps a wedyn yn fanna dod â rhywun i fewn sydd efo'r un gwerthoedd, yr un gweledigaeth, yr un brwdfrydedd chi, achos dyna di'r un peth fydd panel o chwilio am ydy pa mor frwdfrydig ydych chi efo'ch syniad
yn ogystal â pa mor gry ydy'r cysyniad. Gret, gennych chi wbeth i adio o ran yr ochr datblygu syniad? Ie, wel, debyg fydd o Steff fan'na rili, so o ran y driving force fwyaf rili tol unrhyw busnes newydd neu prosiect newydd, os ydych chi di hwn, ydy'r ffaith bod mae cael ei deillio allan o profiad go iawn rhywun o'r rhwystr efo wedi gwynebu neu'r passions y gyda nhw ynglyn â'r maes, bod hwn yn maes pêl-droed, neu bod o'n maes bwyd, dim bynnag maen nhw'n edrych i gychwyn busnes ynddo fo. Maen nhw wedi gweld o brofiad go iawn, mae'n e barrier yma, neu mae'n e potensial yma, neu rhywbeth yn uwch neu'n well. A o ran yr angerddau, fel ydw Steff, rhywun yn angerddol ynglyn â dod â rhywbeth i'r farchnad, a hwnna'n mynd i golygu andros o lot, rili, iddo fo. A fel ydw Steff, gallu tynnu bobl i fewn i gefnogi y broses, o bobl sydd efo'r un egwyddorion, yr un pethau, ond hefyd arbenigedd, wrach adnabod yn chi, neu yn ni, fel pobl, lle mae'n gap o fan'na. Dwi ddim yn dda iawn yn archnata. Dwi angen help o archnata, neu dwi'n yn dda iawn wrach ar cyllid. Dwi angen help arbenigol ochr cyllid. Felly, adnabod lle mae'r gwendidau yn ni fel unigolion, a fel gweith lle allai ffeindio gaps, ne. Ac bod yn onest yn hynny o beth. Gret. Aron, ti'n gwybod, mae casglu data, mae data fel... Ti'n gallu gael gormod o data? Wel, mae yna peth efo, da ni'n defnyddio term big data. So, ti'n meddwl amdano data just yn yr ystafell yma. Da ni gyda screen, da ni gyda web, da ni gyda ffônes yn mynd, da ni gyda laptops. Lle mae data hwn yn mynd, a be da ni'n gallu neud efo'r data hwnna? Hwnna di'r challenge in computer science rwan. So, na mae'n dim rhywbeth am gormod o data, ond be ti'n neud efo'r data ydy'r un peth. Os ti gyda 100 terabyte o data, mae'n dda, ond be ti'n neud efo fo ydy'r peth. Ok, gret. A dyna beth fydd y syniadau, be mae pobl yn, sut maen nhw'n casglu'r data, be maen nhw'n neud efo'r data. So, os rhywun efo cwestiwn, croeso chi roi llaw fyny ar y Teams, neu roed yn y sylwadau. Ond, fydra i ofyn mwy o cwestiynau. So, jyst y gyffredinol o ran yr strwythur rwan. So, da ni'n cicio off heddiw. So, gadael i pob o bod, hwn ydy'r her. Hwn ydy'r broblem. Be di'r camau nesaf? Da ni wedi sôn yn y fideo ar y cychwyn, allai bod o werth ailadrodd. So, kick-off heddiw, sorry, dwi'n cael rhywun dod i mewn. So, kick-off heddiw, a mae'n mynd i daros ar agor am y 4 wythnos nesaf. So, os ti ddim yma heddiw, dim problem, os mae'n drwy y 4 wythnos nesaf, ti'n gallu dal cymryd rhan, gallu dal cael tîm, ond y hwrach ti'n leave it, less amser ti gyda i actually neud y pitch ydy'r disadvantage dwi'n meddwl. Ond ti'n gallu cymryd rhan dros y 4 wythnos nesaf. Os ti eisiau help siarad efo fi, dwi'n just mynd i ysgrifennu message yn y chat rwan, efo fy e-bost ac y link i ti gallu rhoi Teams di, so mae'n Google Form, cyfrestru eich tîm, so mae hwnna'n mynd i'r chat mewn ychydig o funudau. Gret, ideal. Na i roed o ar YouTube hefyd, just o bod... So ydy pob yn cael pitio? Ie, mae pawb yn cael pitio, a wedyn da ni gyda, dwi'n meddwl fi, Aled Lewis sydd yma, M-SParc o Llywodraeth Cymru, Wedi'i, ella Steff a Siôn hefyd, i mynd ar panel fel, ddim fel Dragon's Den, ond ti'n gallu siarad fel hyn ar Teams, rhoi y pitch i fyny, a wedyn da ni'n gallu sgorio, a wedyn weld pwy sy'n dod allan ato. A tro dwytha nathon ni neud hac, oedden ni efo'r panel, oedden ni efo'r pitches, a wedyn o'na toriad, gafon ni brec, dod yn ôl, a oedden ni'n gallu
datgelu pwy oedd wedi ennill, pwy wedi sgorio gorau, a wedyn oedd, dwi'n mynd i fod rhywun peth tro yma, fydden nhw'n gwybod ar y diwrnod os dyn nhw wedi... Dwi'n meddwl bod hynny y peth da ni eisiau gwneud. Gret. A beth yw'r dyddiad felly? 26 o mis nesaf. Iawn, 26 o Tachwedd ydy'r, yn amlwg, da ni eisiau snedau rawn cyn, a wedyn, Sean, y gyffredinol, sgen ti unrhyw tips amdan pitio neu beth sy'n ei syniad da? Wel, ydyn ni, rili, y syniad da o ran busnes yn dod allan o'ch arbenigedd chi, rili, o ran, os ydych chi'n dod o'r syniad, sgynnych chi ddim gwybodaeth ynglyn â sut i wireddu o, mae'n mynd o'n andros anodd gwerthu hwnna mewn pitch i unrhyw un. Ond os ydy o'n based ar eich arbenigedd chi a'ch angerdd chi ynglyn ar maes, ys beth oedd angerddol am Pêl-droed fatha rhain o'n neud, jyst oedd yn angerddol ynglyn â ddefnydd o technoleg hwnnach mewn iddo fo a'r ddefnydd o gael bobl i gael mynedio at gwasanaethau bod hynny'n Pêl-droed yn yr enghraifft yma. Felly, yr angerdd ydy o, hwnnw sy'n mynd i ddangos yn y pitch mewn ffordd i chi. Mae'n gallu ddiddordeb beth ydych chi'n siarad amdano fo, bod chi'n dall beth ydych chi'n siarad amdano fo, a bod chi'n mwynhau'r her mewn ffordd. Mae hynny'n cynnwys am lot, dwi'n meddwl, yn y byd yr uno. Felly, y tips ydy mwynhau o, a peidio bod ofn dangos bod chi'n passionate amdano fo. Gynna ni gwestiwn. I'm having a few ICT issues, but I'm going to say that I'm really pleased that Welsh Government Innovation is supporting this activity, working with our friends at M-SParc and CFF. Welsh football hasn't had a pair of hands since Neville Southall, showing my age. Diolch, Stephen. Aled. Aled, efo gwestiwn. Gael sofyn y cwestiwn amdan IP. So, pryn nes i wneud yr hac, be o'n i'n caru amdan yr hac oedd yr hawlfraint yn aros hefo'r cwmni. Allwch chi roi, jyst i wneud siŵr bod pawb ar y galwad yn gwybod, does a ddim fatha ownership conflicts yn ymlaen yma yma, does. Mae'r IP o'r technoleg yn aros hefo'r cwmni sydd yn pitcho'r syniad, a fel rhan o'r hac, beth ydych chi'n cael ydy amazing support network ag arian i ddadloi y syniad. Felly, mewn ffordd, does am byd i golli. Ie, ti'n spot on efo hynna, dwi'n ddim yn gallu deud hynny gwell fy hun. Dwi'n siŵr wedi rhoi link i cyfrestru a fy e-bost os ti eisiau siarad efo fi. It's just the bwysleisio ochr ni o ran ochr Busnes Cymru. Yn amlwg, mae yna gefnogaeth ar gael gen tîm M-SParc, gen Aron ag Steff, ond mae yna hefyd gefnogaeth trwy'r teulu ehangach o ddicwch chi o ran Busnes Cymru. Os ydych chi wedi cyfresio Busnes Cymru yn barod, mae'n siŵr bod hyn chi wedi, mae yna gweithdai a felly sydd ar gael. Ond hefyd, un os ydych chi hefyd cyfresio efo Busnes Cymru yn barod, mae'n groeso chi wneud, so chi gysylltu Aron, neith Aron gyfeirio chi dros at fi, sef eisiau, a mynd o'n i rhoi chi ar ben ffordd. A mae yna gefnogaeth gael hyd yn oed os sounding board ar gyfer y syniadau, felly gychwyn bod o fi neu wrach rhywun arall o fewn Busnes Cymru'n gallu helpu. Felly, please, gnewch o fawr o gefnogaeth sydd ar gael. Ffasiwn beth a cwestiwn gwirion, jyst atebion gwirion gyda chi boen am hynny, ond unrhyw gwestiwn o gwbl ar yr ochr busnes a gefnogaeth neu rai, jyst gydewch ni wybod. Hefyd, cadwch ei llygaid ar y YouTube am y fideo, os ti eisiau weld o efo sôn. A bydd y gwybodaeth i gyd hefyd ar y wefan, a byddwn ni'n rhannu fo eto. Mae'n amser cyffroes Aron. Mae'n amlwg, mae'n wych cael gallu datblygu syniadau a clywed syniadau pobl eraill, a dyn ni'n edrych ymlaen yn arw at clywed y pitches. Os o beth arall, da ni wedi methu, da chi'n gallu mewn ymlaen staff? Dwi'n meddwl mae'r brief yn eitha clir. Mae
be mae'r Cymru Football Foundation wedi gofyn am yn eitha clir. Os yna ddim problem efo, mae eisiau adnabod problemau, mae eisiau bod yn onast a dweud, ella sy'n eisiau help efo'r broblem yma. Does yna ddim un syniad yn mynd i fod yn berffaith ar y dechrau, a dyna di lle fydd y gefnogaeth yn parhau. A mae jyst angen bod yn realistig hefyd, really, o ran gosod mewn cnodau ar hyd y daith a bod yn glir. Dyma di'r sefyllfa, dyma lle sy'n ei licio mynd, a dyma di'r ffordd delfrydol o fod, ond mae'n roundabouts a dead ends yn mynd i fod ar y ffordd ar adegau. So, jyst bod yn barod i fod yn hyblyg. Da ni'n eisiau digalon. Na, os oes y syniad yr atwaint yn realistig ydy o, dewch atyn ni, ond nawn ni unau fatha gweithio allan y kinks, neu dangos y gwendida a gweld sut ydyn ni ddod dros hynna. Ond ie, beth bynnag syniadau gyda chi, da ni'n edrych ymlaen yn iawn yn arw i glwad nhw. Ie, ti'n gwybod beth iawn? Complex amdan y syniad hwn ydy GDPR. Os ti ddim yn gwybod amdan GDPR, mae o'n dipyn bach o minefield efo... Be mae GDPR yn sefyll am? Na i. The General Data Protection, thank you. So, efo casglu data, especially casglu data o protected classes fel children. Plant, dyna fo. Mae'n o mwy o hoops ti'n gallu mynd trwy i cael peth sydd yn iawn i Information Commissioner's Office. Dwi wedi cael 2 cyfarfod efo nhw amdano hac hwn i weld os be syniadau yn gallu pa syniadau sydd mewn compliance a rhai sydd allan o compliance. So os ti isio gwybod mwy amdan GDPR neu ti'n ddim yn siŵr os mae o'n iawn, siarad efo fi, dwi'n gallu siarad efo ICO hefyd, da ni gyda rhywun sydd yn surveillance expert yn the ICO. So dod at ni efo cwestiynau fel hynna, a da ni'n gallu helpu hefyd. Right. Os o beth arall pobl allan poeni am? Possibly mae a hackathon in just a pitch. So beth sy'n dod ar ôl y pitch, dwi'n meddwl mae pobl yn ofyn amdan. A os ti'n gallu rhoi pitch together, cofio ti'n gorau neud o hefyd. So sut, ti wedi dweud, be di strengths ti, oes yna partnerships ti'n gallu mynd efo. So just cofio bod yn realistic. Agwch chi pitcho yn Cymraeg neu Saesneg? Ie, Cymraeg neu Saesneg yn iawn. Just achos bod ni'n siarad Cymraeg yma, dydyn ni'n golygu bod rhaid i chi dysgu'r iaith yn y 4 wsos nesaf. Trio siarad Gymraeg. That's what it's in, right, Aron. Ond ie, os dwi'n meddwl i chi fel Aron, dysgu Cymraeg ar gyfer. Ie, mae'r groesau pawb pitcho does. Ydyn nhw'n gorau gael cwmni, ta geithio fod yn Ddim yn gorau cael cwmni, ond un o milestones ydy ar ôl y pitch, os ti'n ennill, ti'n gorau rhoi cwmni at ei gilydd. Ydy un o milestones i cael arian. So, gwch chi fod yn cwmni sy'n bodoli eisoes, neu gwch chi creu cwmni fel rhan o hwn. A wedyn, os da chi efo hanner syniad, fydden ni helpu efo partneri neu datblygu y syniad yna. A wedyn, fydden ni helpu efo'r pitches hefyd. Mae busnes Cymru gallu helpu ar ochr o greu y busnes. Beth bynnag yma yna gefnogaeth o gael i hynny, bydd y teimlo. Chi o talu ffortiwn i rywun hwnna i greu hynny i chi, mae'n gefnogaeth i gael efo'r ochr yma gweld. Gret. Os yna unrhyw heriau eraill, da ni'n gallu mewn dan, so da ni'n cael? Dwi'n meddwl bod ni wedi cyfro lot o bethau yma. Pawb yn hapus ar y teams? Dim cwestiynau? Pawb i fyny os da chi'n hapus? Diolch fawr. Wel, diolch yn fawr pawb. Ie, da ni wedi gorffen.
So dyna ni, fydd y manylion yn cael ei rannu ar y sgrin gyda fi rwan, a wedyn dyna diwedd am ni am rwan. So ie, nawn ni weld chi mewn 4 wsos. 4 wythnos. Kick-off wedi dechrau. O'n i wedi kick off. Diolch yn fawr.